Thokozani, Camagwini, Thokozani. Sesithi zebe sithi Thokozani, Camagwini, thwase zombini, thwase zombini, ntsimbi ebomvu, ntsimbi emhlophe. Amanye amagqirha uthi Camagu, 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 athi uthwase sesindawo. Kodwa uthi camagu, athi ndiyanqula, ndiyathandaza, ndiyacamagusha, kodwa uthi uthwase isindawo, subhanxa abantwana babantu. Esindaweni kuthiwa camagu, kuthiwa ndawo, ndawo, ndaramawu. Uthi uthwasisisa indawo kodwa abantwana uthi mabathi camagu, ndiyanqula, ndiyathandaza, ndiyacamagusha, ndicela igama likaYesu, ndicela intonga, ndicela undivumisa, ndicela uphupha ndihamba, ndicela uphupha ndihleli. Ube ziingqulo zakulotatakho, zakulomamakho. SisiXhosa eso, sisiXhosa eso. Esindaweni uthi ntsizwa okanye uthi thokozana okanye uthi ndawo. Subhanxa abantwana babantu, uthi ubathwasisa isindawo kodwa uthi camagu, ubiza ihlwele zakulomama nehlwele zakulotata, kodwa uthi ubathwasisa isindawo. Subhanxa abantwana babantu. Esindaweni ubiza la madoda laza nale nto, ubaba kababa kababa kababakho, nobabakho lo kuthwasisileyo, nobaba lo waza nale nto uphuma emalwandle esindaweni. EsiXhoseni unqula iingqulo zakokwenu, biza abantu bakokwenu mabahambe kule gqirha, ligqirha lakho, sisiXhosa. Kodwa amagqirha amaninzi athi athwasisa isindawo, kodwa uthi umntana wakathi camagu, ndiyanqula, ndiyathandaza, ndiyacamagusha, kodwa uthi uthwasisa isindawo. Magqirha masingabhanxi abantwana babantu. Thokozani, camagwini.